Parsal bach ffacbys a feta. Be di ffacbys? Dwi'n siŵr fydd fy mharselin bach ffacbys yn lyflu. Os wyt ti'n deud Nia, ac i wneud hynny, rhowch 300 gram o flawd a ffinsiad o halen mewn powlen. Ychwanegwch y menyn oer a defnyddiwch flaen eich bysedd i greu briwsion. Menyn i mewn. Mae hwn yn neis yn di. O, dwi'n heitio hyn. Chydig bach o ddŵr. Mae darna na fo'n glwpi a mae darna na fo'n rili sych. Faint yn union o ddŵr sydd angen? Unrhyw un? Dim bod fi'n beirniadu. Catherine Hopkins, ond ti'n siŵr? Mae 4 i 6 llwy fwrdd o ddŵr i fod, achos dwi ddim yn hel, de? 2 arall. Gad dwi'n neud mes. Dwi'n licio mes, os chi'n gweld. Dwi wedi rhoi tua 18 llwy fwrdd o ddŵr rwan yn hwn. Dwi'n meddwl dal angen fwy o ddŵr ddo, cos dwi'n meddwl sticky o gwbl. Oes gan unrhyw un syniad? Top tip. Darllenwch ymlaen i'r diwedd. Dwi'n trio wneud o'n ddel fel na, meddwl na fel na ma'n fod. Na, dwi'n gorfod ailadrodd cama 3 a 4, achos dwi'n newydd darllen ymlaen. So dwi'n jyst yn mynd i roi hwnna i gyd yn ôl i fewn, a just rolio. Mynna fi, a. Dwi'n rhoi di gratio menyn o blaen, rhaid. Ti'n gallu cael ffil o pestrin, dwi'n ti, syth o'r siop? Ti'n gallu cael Chinese takeaway syth o siop fyd. A pizzas. A flip. Yeah, baby. Plygu'r toes a'r menyn rhwng yr rheina a'i roi yn yr oergell. Wedi bore ar y toes, does dim pwff ar ôl yn Nia. Iawn, be nesa, Catherine Hopkins? Wel, cymysgwch y ffacbys a 100 gram o gaws feta efo'i gilydd mewn powlen. Tynnwch y toes o'r oergell, mi fydd o'n oer ac yn barod i'w rowlio. Brwsio'r toes gyda chydig o wy a mewn i'r popdy am 20 munud.